Oras manihita sa luhut na, tabarade maruhan ang pikirata, lato mangihon hatani debata, martangiang mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na ruha. Ima na mga ramuti ati-ati luhut pikiramuna, dibagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hatta, tatangihom mahata ni debata dibagasan no bason, nagabi turpu jamita de Minggu Rogati, tanggal 22 Mei tahun 2022, di Initian Jakobus 5, mamukasin ayat 10 tolu, oro di ayat 10 lalu, songonom mariro desi. Molo arong dito nga muna na tumaon na porsok, martangi ang maibana. Molo adong na marlasiroha, mared di maibana. Molo adong na marsahit di hamu, di joma akasitua ni huriay, asa ditangyak ko ni bana. Didapol maibana duho miyak, marhiti-hiti guarde Tuhani. Dungi, panguluon ni tangyang haporsyaw ni mana marsahiti. Jalapay heon ni Tuhani maibana, sesa manang dosana, mulutung adong diulahon. Atong masitopotad dosa mahamu, dohot masitangyangan, asa malupamu. Na marugugos itutudo tangyang ni partikor, mulo di haburjuhon. Jolmbado si Elia sa bakko duhot tita, gugudu iba na martangyang, unang joloro udan, jala dang ro udad ditanui, 3 taon unang bula liling na. Dungi diulahi ma martangyang, jala dilehol lang iti maudan, dungi di batubuhot tanui ma barbuina. Idu sahat na. Hawakarongan nagabi tuwid ni Jamita di Tikyon di Minggu Rogate, tanggal 22 Mei tahun 2022 ima, makaburjuhon tangyang. Damang dainang dongan sa porsyaon di bagasan goar ni Tuhat ta Jesus, minggut ta sa riyon di goare doon Minggu Rogate, na marlapatan martangyang. Ia taringa uto tangyang, dangge besada ulaw na asing bedihita. Ngaso malita ulahon. Jala, dada hulak kita na martangyang, alisudi jol manamuro kamu, diboto doi aha tangyang. Ima dalan laho, marsaur, makatay do debata na sinobana. Jala dihita halak Kristen, tapasaha do tangyang, pangiruat tay, to debata jahuba, dibagasan goar ni Tuhatta, Jesus Kristus si hokop jala si Pangulo nito di taon. Ia tangyangi terus may songo jabatan lah makatay dohot Tuhani. Dang tersirang ngulo niya kana porsia, siyan haradion dohot hasomalan na lau martangyang. Tunggudang dopadohan na marperdomuan tu hinarikot ni tangyang. Arong do halak na madok di horhon tangyang ido sato nga ni ulaon. Jala marhiti paduhan ni sa halak toko reformasi gereja, ima Martin Luther, dung dui hadi do ibana, tangyang ima hosa hanguluan di halak na porsia. Sudi na mangajari hita asa marsitutu hita makaburjuhot tangyang, manang pasomal dari taon laho martangyang. Aydang tarula hita agya aha, yang kusujumulo hita martangyang. Dang margugo hita ding ulo taon, ya sujumulo hita martangyang. Amo karungan sa porsyaon, siyan hata ni dipatan nagabiturpu Jamita di Minggu Rogate di Tikyon, na dinit siyan surat Jakobus, ima na marumang pangajarion, taringaw tu hinarikot ni na martangyang. Dihamasa ni pakubasyon na, tungding kasituturo, diajar ni Jakobus asa ganup hala Kristen uboto, jala dihaburjuhon tangyang. Dang tersirang hita siyan akanarong ding urut taon. Alan i, garup akana porsia, naing mamarsitutu ibana, mangiru tutuhani, di baga sa tangyang na. Siyan pangajareon na, ido si Jakobus do di ayat 10 tulu, mulo arong dito nga muna, na tumahon na porsok, martangyang maibana. Mulo arong na marlasiroha,
marid di maibana. Damang denang dongan sa porsiyaon, iya tu namaragam do hapursuhon nabi masa di ngulut taon. Odo na cuma bahin gaya madate pakilala atta. Jala di pakilala na songoni, arong do na gabi alus di sudinay. Ima tangyang. Molo tumpe dang manegor mago aka hapursuhoni, dang manegor salpo aka arsaki, dang manegor malum sahin na taarupi, alay. Taingot ma, dung martangiyak kita. Arong do tubu gogo di ngurut taon. Lamar gogo do hita. Marpakirimod do hita. Tubu do hapursyota. Lampos do hatta. Dung martangiyak kita. Hawa karongan Omma na didok ni Jacobus martangiang mulu tumao na porsuk maredde molo marlasiruha. Namangihut dili ang si Jacobus do puda asa ganup halak na dibaga sa persahiton di pangasaho di ba na matangiang siya na maju akasitua laho manangyak kosa. Toto sa hali mulu masa persahiton songon na somal sa tapangat dua kaubat do si panganon na makorhon tu inamalon ni persahito ni. Alay, dang sa holan mga saho ni. Dang sa holan mga tun ubat man si panganon na tabu. Alay, ikon ingotot tado martangyang asa di paso-paso Tuhan ni. Ubat nang si panganon na tapangan ni. Tau hahisaron di pamatakta. Ido si Jacobus do, hinarohon ni huwaso ni tangyangi, gabi hisardo di hilala. Jala, lausesa manang dusana, ala dirajumi ibana pardusa ibana, marhiti tangyangi. Gabi, tergorak rohana laho manopoti dusana, tuarupan di Tuhani. Asa, dang holan siap perdagingon ibana di pahisar. Alay, las doho do siyan ruhut ni partordion di pahisar nang pakilalaan na. Ako niya makadungan sa pursyaon, las dito si Jacobus do, asa masih tobota dosa mahamu, dohot masih tangyakan. Asa malu pamu. Na margugos itu tudo, tangyang ni partigor, molo dihaburjuhon. Damang denang dongan sa porsyaon di bagasan goar ni Tuhata Jesus, taringo tuhuaso ni tangyangi, di paturo si Jacobus do sogon si Elia, na martangyang ibana diujui. Mulu tajaha di buku sada raja-raja bidu 10 pitu, rodi 10 alu, di batorang do disi, songo dia Raja Ahab, dot halak Israel, na badabu tu bagasan dosa, hinorohon de parsobonna tu ribatabal. Ale martangiang masih Elia tu ribata. Jaladang robi udan saliling 3 tahun 6 bulan. Dung salpui, martangiang musi ibana, jala las romang musi udan. Asa tung marhuasu situ turu tayang ne na pinasahat ni si Elia tu di pata jauh ba. Ra ororo sakita madok songonon. Tentu sahali margogo do tayang ni si Elia ala sahalak pawirang di bana. Mulu hita jolma biasa dong. Imara mungkin na tubuh tu bagasar rohani akan adiba. Ali hamba karongan takas tu didok diturpukon. Jolma do si Elia, sabak ko dohot tita, gogoro ibana martangyang. Atong buasa ditangi hod di bata tangyang na. Alus na ima, ana huwaso na di patado di pangasahon ibana di bagasang uluna. Dang ganggu rohana di huwaso ni Tuhani. Ay pos rohana sa luhut do tarpatupani di bata. Atong murusong ni hama karongan songo dia do ni didok na margogo situ tudo tangiang ni halak partigor. Isi do halak partigori. Mulo tarajumi do sesitong na tungu sudiru hita jol maon perdosa. Dang bui di patarguar hita halak partigor. Alay marhiti-hiti panubusion ni Kristusi dipitori do hita. Gabi halak na majakon hati korani. Alani ido didok si Jacobus na margogo si tutudo tangiang ni halak partigori. Ima halak na porsiya di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Alani iya makarongan gabi sa dapaduhan na posrohat ta doon di waso ni dipata na tukma nangihon tangyak tagarup.
atau una magangkuro hatta dihwasan itu hatta natuk manangihon tangyakta. Dongan sapor siyaon di bagasan goar itu hatta Jesus, nung atakas beta tusi lapatan di paduhan ni Jakobusi, na manorangi pikirata di sada pangotusion, pabuat tangiang idu alus ni sudi aka parsorion na masa ding ulut taon. Tangiang dumual di hagogoon, laho makamanakon ragam niya kaparaluan, dito ang atongan ning ulut ta sigano pari. Tangiang do ujahan, dipakiri motta, di saluhut akan nauli nadingkan na siya Tuhani. Nakpenang martangyak kita, alay dang manigor magusuri aka arsak hamaulo parukironi, alay ingot ma, toktong di bagasan tangyang, pangasahon tangyang rajumat tado, babuadong martangyak kita, jupak tado hagogoon. Alani tung macerikot do molo martangyak kita, makaburjuhon tangyang sotong lupang hita, di huwasuni tangiang ni halak partikor. Hawa karuangan sa siyaon marpardomuan do jamita di minggu rogation, arong do songono sa barita mardonga puda. Di sada huta arong masahalat danak na marumur 5 tahun, sigano pari say akadading kaddo diajar hon naturas na tuibana. Jala las diajar di bana martangiang, lumobi muluneng mangan di bana, sejumuro do martangiang ibana. Jala iya tayang natung macejepek do, iya hatana songonod do. Ale Tuhan paso-paso ma si panganunon. Ima tanyang na ganup jupatiki laumakan. Hama karungan di sada pertikian rak marmia madadanaki do karungan da di alaman. Alay to pumaro namasa. Hebu masudi akan rasa hutai. Siala adong horbo na mangamuk. Disigay masudi akan na binulus na. Ujung na, mabiar masudi pangisi ni hutai, merlujugi matu satu son, laho martabuni. Alay guarna bidak-danak hama karungan, yang gudak-danaki, dang apala diboto rupiah na masa. Sadirip puro na pramiyam-miyam akasol man ang perlujung Gabi sa mekkel may ibana, mardidasa. Alay to puma, rohor boy, topet tujuluna. Di idadana kima, tutujor bin horboy nang mga muki. Ujung natangis may bana. Mabiar may bana disi. Tang dibuti ibana biyaha si bahinon na. Dangarong nabuy mangurupi ibana. Ay nga martabu di sudisol manarong dihutay. Kala sada duha makarungan nabuy dulahon ibana. Ima martangiang. Idok rohana mo martangiang ibana, malu may bana siya parmarani. Dung ito homa, martangiang may bana. Songon na somal ma, rumang nitayang na. Yudo ibana masongonon. Ali Tuhan, paso-paso ma, si panganunon. Ima tayang na. Bigyon niyan tangyangi song nang sada pangaridiw nila may, ay tayang mangat dwi. Lapatan na, nga di ibana murutong nasongod diapi, gangguan ni horboy. Alihang makarungan, dung sundi do iba na songoni, iro ma, amen, dibuk ka masih malolong na. Di iba na ma, dang disipi, horboy. Las maruhana, eno nga malua iba na siya paramarani. Hamak karungan, tutu saritui, dang neng madok, ata songoni, rumang nitayakta, ay tangyang nidadana duwelaw mangan. Alay na yung dohonod disi, ikon siyan bulus ni roha du hita lang martangyang. Songod adanaki, alay siyan iya senirohana du iba na martangyang, Jepang nama parsaulian, songod na hirin na dibaga sa rohana. Hita pe, na yung masongoni, siyan bulus ni rohata mahita martangyang. Unang ganggu rohata, mangidu tutuhani. Dang alani gajang ni tangyang, gabi di tangi ihut Tuhani. Manang alani uli ni hata, gabi targuari tangyang nasitong. Alairan na madog gabi tangyang nek komersiyo jepe tangyakta, manang holan asal taha-taho tangyang itakso ni lapatan na makadungan. Alay di namar tangyak kita, nangin yan ruar, siyan roha perbagasan, siap persitutuon natatangyak ko ni. Pos rohata, babua, marhuaso, tangyak tay. Imaham makarungan nekon tahaposi.
tangiang na marharuruan siyan hibul di ruha, mardonga po si ruha, di bagasan ngulut taganup. Raditikyon, aron do sa tuanga-tuangata nung liling paymaymahon alus ni tangyang na. Nung liling sa paymaymahon alus sa Tuhani, hapi lasugira jupang na pinangido di ruham. Arong maray na mangiduhon hahipason siya parsahiton ng liling di hapo. Arong may halak na mangido paso-paso di ngulo si ganupari asa daputan parkerejuan. Arong manamangido paso-paso di parianak konon di hagabion dulan akan na asing. Nga liling sa di pa'y mahu alus ni tangyang mi. Jalan nung nga si tumatangis raho mangiduho tutuhani ujo martangi ako. Ale sa hato bason dang ramar na jupang na hinirim ni ruham. Dinadiba ang makarungan o lugabirong halak na mangitong tarsokan na sa parduli Tuhan itu ibana. Dang hulong rohan ni Tuhan itu ibana. Iduubahin dang ditangihon tangyang na. Ang makarungan unang masongoni tapi kiri unang ganggu roham di si pos maruham se alusan ni Tuhan itu tangyakta. Hobar tu pertikian na lehon ni Tuhan itu nadumingkan di bagasan ngulut taon. Murutung alus ni Tuhan di tangyang didok daw totu na marlapatan may arong nadumingkan si lehon ni Tuhan mo si tiya kapartikian na mangihot. Alay o lodoro alus ni Tuhan na madok pait tejo. Totu narong matikina na lehet na binuhol ni Tuhan di ngulong tiya kapartikian na mangihot. Jala o lodotong alus ni Tuhan di tangyang mi iro Tuhan itu hita olo. Na marlapatan di ului Tuhan itu na pinangidom hobar to sakap na. Asa manang dia bi alus ni Tuhan di tangyakta. Daong, paitejo, manang olo, nang mahita sa luhod na makarungan radi majakosa di bagasan uduk do seri ni roha. Hamalote humma sa luhod alus ni tangyang nanilihon ni Tuhan di bagasan ngulum. Dikijang ni sa luhod na so nakanapor siya hita di Tuhan sa ita jugul humma martangyang. Unang masuhot, majuguar ni Tuhani. Unang masadi martangyang. Pangido, lului, tuktuki. Pos maruham, sa ditangihot Tuhanido nasa tangyang mo. Jala, sa dilihot Tuhanido alus ni tangyak tay. Hobar to sakap na. Apostol Paulus madok di Rom 12 at 12. Marla si roha mahamu makirim, marbegan ni roha ma dihapor suhon, jugul hokamu ma, tangyang. Atong hamakarungan na pinanamaw li bagasang guwar ni Tuhan ta Jesus Kristus, manotong jala tahabur juhum ma na martangyangi. Pos maruham, sa lihon ni Tuhan idu na pinangido ni ruham, uju martangi ako, hobato sakap ni Tuhan. Ingot mahata ni Tuhan ta, na madoktuhita di bagas sa tekyon, na margugo si tuturo tangyang ni partikori, molo di haburjuhon. Amen. Martangyang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami di bagasan guar ni Tuhan Jesus Kristus. Moliati madihata mandabadia, na nalihomi Tuhami di tikyon, na mangajari hami, asa sa manotok kay martangyang. Asimaruham di hami le Tuhan, alusi masaluhut, tangyang elekele nami Panginoon nami ganup tuho. Dusu dia karuas duhrian di baga sa tekyon nang liling paimahon sa luhut aka Panginoon na sida. Di hangipason, di lasiruha, di hagabion, di ragam na kapasupason, lan aka na asing. Lehom mga Tuhan Tuhami sa luhut na. Hobar tu partikyamo sa guru tulo maniruham. Asa marlasiruha hami, marhasona kami Tuhan dito ang atongan ng ulo namin, lapasangap punukwar mo. Nasunbad yay. Atok pinuji pinasangap awar mali Tuhan di bata jauh ba. Natuk mga lehon sa lahud na dingkan. Ujo martanya kami tuho. Di bagasan Kristus Yesus, jalo matangiyang namyon. Amen.